Mogli smo se slučajno sresti, bivša moja, voljena, negde u gradu, na pijaci ili bulevaru, i proći jedno kraj drugoga, a da ne zastanemo ni glavom, da se osvrnemo. Mogli smo sedeti jedno iza drugoga u trolejbusu ili zelenom doniranom tramvaju, mimo ići se na jakoj kiši i pljusku, sakriveni ispod žutih kabanica i kineskih kišobrana, ili se zaglaviti u liftu naših novobeogradskih blokova, gde nas niko nije mogao pronaći na tačnoj adresi, poput utvara koje lutaju po ukletom mraku. Ali da smo se isreli negde na sred gradskog trga, pitanje je da li bi se prepoznali posle mnogo prokujalih godina sa licima išaranim sa staračkim borama i srcima ponosnim koja nam kucaju u radosnim šaljivdžijskim balkanskim grudima. Volio sam te. I dugo, baš dugo tebe tražio. Srce sam ti odavno bio podario, a nisam te, bivša voljena, ni valjano poznavao. Kada sam te prvi put ugledao, moja potraga za ljubavlju i traženju iskrene reči, volim te, prestala je da postoji i došao je njen kraj. Postala si moj život celi, kao morski biser, prelepi i dragocjeni. Sada kada te više nemam i nisi moja, često pomislim na tebe kao na lepi san. Sjetim se tvojih usana vrelih i načina koji si koračala i njihala zgodnim bokovima. Zavidim tvom mužu, jer on ima ono što ja sad nemam. A to tako žarko želim i ne pokazujem drugima. Pokušavam da budem kockar i da jeftino blefiram. To je sad moja daleka radost, sreća i tuga za kojom čeznem i patim. Znaj, najdraža, da te imam još uvek u srcu i duši. Znaj da misleći na tebe nikada nisam ostavljen i da nisam sasvim sam.